Club Junta, building better Africa. The DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child. Ngati kuli siku limene ndikamajambula audio ndimajambula moamantha komanso momulemekeza Mulungu, ndiye ndi siku ngati la lero la Mulungu. La Mulungu ndi siku loopsa kwambiri, lifache ndimadziwa kuti anthu ambiri mmapita kutchalichi, ndipo ndi siku limene timamulemekeza Mulungu, ndipo ndi siku limene ine ndikamajambula audio ndimajambula audioyo momuopa Mulungu, momulemekeza Mulungu, ndi chifukwa ndi siku loopsa kwambiri. Ngati kukanakhala anthu 100 ku MCP amene amanena chilungamo ngati mmene akulankhulira Ayuba James komanso Antony Bendulo, ziko lili bwino kwambiri. Koma muona kuti anthu amadana ndi chilungamo, ndipo ngati kuli anthu amene akudedwa ku MCP kapena angadedwe chifukwa choyima pa chilungamo, ndi Antony Bendulo komanso Ayuba James. Vuto la anthu andale, amadana ndi anthu achilungamo amene amawuza chilungamo chimene chingawathandize iwowo. Ngati ku MCP kuli anthu osamva, ndiye ndi president ndi maministers ake amene azunguliridwa ndi anthu amene amaoneka ngati ndi anthu achilungamo, koma ali manjanjawidi, ali asatana okhaokha amene samamuuza president chilungamo. Munthu wanzeru umamuuza bwana wako chilungamo, umanena za kampani yako, kunena kuti kampani imwina sikuyenda bwino, chifukwa ngati sunena chilungamo, kampaniyo ikamagwa ndiye kuti nawenso wagwera pompo. Chimozimozinso anthu andale, tiyeni tiphunzire kumawuza mabwana athu chilungamo monga mmene akupangira Ayuba James komanso Antony Bendulo. Kuteko muona anthu ena akuwada Antony Benduloyo komanso Ayuba James, koma anthu akuyima pa chilungamo. Chilungamo ndi chofunikira kwambiri chifukwa chimathandiza kuti pamawa chizakhale ngati reference point. Choncho ndikuthokozeni inuyo Ayuba James komanso Antony Bendulo a MCP amene mukutha kuyima pa chilungamo osaopa, osapanga mantha, ndikumuuza President Chakwera pa zonyasa zimene akuchita, chifukwa ngati zimene zizi zipitirire, ndiye kuti nonse mukagwera limodzi. Nchimozimozinso m'Malawi munomo muli anthu ena amene ali ndi maudindo osiyanasiyana, mabwana amene amangomvera zina zilizonse, safuna kugwira ntchito yawo mwa professional. Ine ndimafuna ndimuyamike uyuyu, Commissioner Kaira, amene anali commissioner of police wa Southern Region, amene wasamusiridwa ku Luchenza chifukwa chopanga chofunikiracho, chifukwa tu munthu ukamangidwa sikusonyeza kuti ndiwe wolakwa. Amene amakakupeza olakwa ndi akhoti. Choncho inu Akaira, ndachiziwa chifukwa chimene inu mwasamusiridwa kupita ku Luchenza. Mwasamusiridwa chifukwa 1, ndinu wachilungamo, 2, ndinu amene mumagwira ntchito mwa professional, mukusiyana ndi apolisi ena, apolisi ena ankhanza amene amagwira ntchito mofuna kumuchita please bwana, amene amagwira ntchito mosaziwa zimene akupanga. Ndafuna ndichite condemn in the strongest terms mchitidwe umene wachitika dzulo ku Area 3, pamene wa polisi waombera mzimayi wamkulu wa amayi wa muchigawo chapakati ndi mfuti. Ndipo ndizodabwisa kwambiri kuti apolisi akamatulusa statement yonena kuti tikufufuza, tikufufuza kuti tiziwe chimene chinachitika. This is a very very serious crime imene pa dziko lapansi, ngati mayiko amene ali otukuka, samalola manyaka ngati amenewa. Wa polisi amene wapanga zimenezi by now anayenera atamangidwa. Ndipo ndizodabwisa kwambiri kunena kuti apolisi athu every time kukachitika nkhani yokuti ndi a straight forward, amathamangira mawu onena kuti aati kuchita kufufuza. Tikuchita, tikupangabe kafukufuku, tifufuze. Mufufuzapo chani? Nkhani ya straightforward kutereko. Zimenezi ndi zimene mmafuna kunena kuti Kaira, commissioner of police wa southern region, apange nthawi imeneyo Sulemani atamangidwa, kuti ameneyo chayo aombere anthu. Ndiye ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti inu Akaira ndinu munthu wokongola kwambiri, komanso munthu wophunzira kwambiri, amene simunalole manyaka ngati amene wawa. Zisiru zimene sizimaganiza bwino zimachita behave mmene wapangira wa polisi wa ku Area 3, kumuombera mzimayi chifukwa choti anabwera kuzaona Vice President Alfred Gangata. Izi mukupanga izi inu apolisi inuyo, kuphatikizapo wamkulu wa army, kuphatikizapo mayi Yolamu, mawa zizakusatani. Ziko limasintha at the blink of an eye, zinthu zimakonza kusintha. Ndikumadabwaso kuti kodi abale, zulo lija zinachitika zija ndi izi? Inunso ndikumadabwa. Osamapanga matama. Ndikupempheni nonse inu amene muli m'maudindo osiyanasiyana, mukhale anthu oona patali, muzigwira ntchito yanu posatira malamulo. Ndipo ino ndi nthawi yonena kuti tonse omenyera maufulu, wabakiri Muluzi, Anamiwa, Antanyiwa, Pastor Shumba, ndi tonse amene timamenyera maufulu mwa genuine, tikumane, tilembe kalata yopita ku mayiko akunja, yopita ku ziko ngati la America, yopita ku ma embassies osiyanasiyana, mayiko osiyanasiyana, kupereka za abuse imene ikuchitika kuno ku Malawi, kusumira boma, kuwaneneza boma, kumuneneza wamkulu wa army, kumuneneza wamkulu wa polisi pa zimene akupanga, chifukwa ndikoyamba kuno ku Malawi kumuona wamkulu wa army akulowerera nkhani za ziko, nkhani za human rights. Yeti taonapo mayiko ena akupanga zofunikirazo. Mayiko ena wamkulu wa army amakhala munthu wobisika kwambiri. Wamkulu wa army sapangisa press conference yachisawawa. Wamkulu wa army samabakira boma kapena chipani cholamula. Wamkulu wa army role yake amadziwa kuti ineyo am here to protect ma citizens a ziko. Koma izi akupanga awawa, aucheni awawa, a Valentino Phiri, ndi zodabwisa kwambiri, ndipo sizinachitikepo mu history ya ziko lino. Zimene akupanga a Merlyne Yolamu sizinachitikepo. Ife kumalawi kuno takhalapo ndi ma general osiyanasiyana ngati a MM Khanga, a Yohane, a Dani Maulana, a Binauli, a Simwaka, a Chiwambo, a Chiziko, a Echi Odiro, a Ai Maulana, a Jisupuni, a Nundwe, komanso anamathanga. Sitinaonepo, kuphatikizapo a PV Phiri, sitinaonepo anthu amene wawa, ma general amene wawa wa army, akupangisapo press conference kapena kumalankhula ma statement oonesa kunena kuti iwowo akubakira chipani, a particular party. Ta chisanzo chokongola kwambiri chimene mungadziwe ndi chachitika ku Mozambiki, pamene wa opposition anapita kuthawira kunja. Pobwera, army yakumeneko, yaku Mozambikiko, inakamulandira pa airport, kusonyeza kuti army yakumeneko ikuziwa role yawo, osakhala uchisiru tili nawo kuno ku Malawi, wa army kumaonesa kuti iyeyo ndi wandale, wa army kumabakira chipani. Ndi uchisiru weniweni. Ndi chifukwa chake makolo amakuwuzani inu ana kunena kuti pitani ku sukulu mukaphunzire, chifukwa munthu ukapita ku sukulu ndi kukaphunzira umakhala wanzeru, komanso umazindikira, monga amene wapangira Kaira ujayo. Tikuthokozeni Akaira, chifukwa mukanaononga mbiri yanu pachabechabe chifukwa cha zisiru ngati zimene zizi, zisiru za mboma zimene sizikuziwa zimene zikupanga. Anthu amene analowa mboma koma osaziwa chimene alowera mbomamo. Lero zotsatira zake ndizi: apolisi akungowombera anthu osiyanasiyana, kumapanga nkhanza zosiyanasiyana, pakana kukafika saizi yomuwombera mzimayi chifukwa chokuti wabwera ku Area 3 kukamuona munthu amene wamangidwa, amenenso khoti silinampezenso kuti ndi wolakwa kapena ayi. Umenewu ndi uchisiru. And ngati tili ndi army imene ili yopangisa manyazi, mtsogoleri wace wopangisa manyazi, ndiye ndi army ya ku Malawi. Izi tu ndikulankhula ndine Boni Kalindo, ndipo ndikulankhulira m'Malawi momuno, chifukwa mwina mukhoza kumanena kuti, "Ah, amene mwina ali ku South Africa, mwina amene iye ali ku Zambia." Ine ndili m'Malawi momuno, ndipo ndimayenda opanda bodyguard. Sindimaopa wina aliyense, ndimangolankhula chimene ndikuchiona kuti ndi chilungamocho, chifukwa zimene mukupanga muno m'Malawi, inu andale komanso inu akuluakulu a polisi komanso akuluakulu a army, ndi zinthu za uchisiru kwambiri, zimene ngakhale ku army ko ndizopangisa manyazi. Sitinambe ife tamuonapo general wa army, ngakhale olo wa ku America, akumalowerera nkhani za ndale, even olo mapresident akumeneko ku America, kungakhale Obama, Biden komanso Trump, akafunsidwa nkhani ya security amanena kuti iwo sakufuna kulowerera. Koma zakuno zindiye ndi manyaka. Mukafuna kuwuzidwa chilungamo simmafuna kumva. Komatu anthu aliko kumenekoko ku MCP kokukondani. Kuli anthu ena ku MCP ko ozindikira amene akuona kuti komatu MCP ikupita ku chipompho. Koma kuteko ndiye kuti anthu ena ayamba kuwada anthu onena chilungamo. Ineyo ndimakonda anthu onena chilungamo, ndipo akanakhalapo kuti kunali Anthony Bendulo 10 komanso anzawo amene ndawanenawo, akanakhalapo kuti analipo anthu okwanira, dziko lili bwino kwambiri, chifukwa ndiye kuti za uchisiru zangati zimene zizi zizakuchitika. Ayuba James, ndikuthokoze. Anthony Bendulo, ndikuthokozeni kwambiri chifukwa poyima pa chilungamo. Alikonso ena kumene koko amene mwina sanatuluke, koma chilungamocho amachifuna akuchinena. Nthawi yanu ndi inoyo, chifukwa ngati simumuuza Chakwera chilungamo chomuuza kunena kuti, "Abwana, anthu kunja kuno ndi okwiya, anthu mMalawi muno ndi olusa," ndiye kuti pamene ati azika agwa Chakwera, inunso magwera pompo. Zimenezo ndi zimene amapanga anthu anzeru, anthu oganiza, amamuuza munthu chilungamo. Kuli bwino munthu umuuze chilungamo ndikusiyana ndi kumuuza boza azisekerera, chifukwa azakaziwa pamawa azakuda kwambiri. So uchisiru ukupangika muno mMalawi ndi uchisiru umene sunayenera kuti uzipangika mu dziko la democracy. Takhalapo ife ndi mapresident, takhalapo ndi Bakili Muluzi, takhalapo ndi Bingu wa Mutharika, takhalapo ndi Joyce Banda, takhalapo ndi Peter Mutharika. Sizinachitikepo zangati zimene zikuti wa army azikalowerera nkhani za politics, ayi. Army amakhala neutral, amaziwa ijeni ntchito yawo, amaziwa role yawo. Ndipo tikuthokozeni inu ma army general onse amene munachita retire. Mwagwira ntchito muno mMalawi, dziko limayenda bwino, ndipo mwatitetezera ifeyo, mwateteza anthu anu mopanda kunyengerera, mopanda kuonesa mbali. Koma izizi za mchinji mchinjizi, ndipo kha chinachitika ndi chani? Onse inspector general komanso wamkulu wa army kukakhala onse a Mchinji, kukasankha munthu ndi mulongo aje, onse mitu yawo yosayenda bwino. Ah, mukupangisa manyazi kwambiri, mukupangisa manyazi. Mukuatenga ku army ko ngatinso kulibe kwa anthu ophunzira. Komatu ku army kuli anthu ophunzira, chifukwa ena amangoiona army iso ngati mwina ndi amanyaka, koma kuli anthu ophunzira. Tikupempheninso inu ma authorities, muzisankha anthu ophunzira bwino amene ali ndi integrity, osakhala azatenge. Munthutu ukakhala kuti sunapite ku sukulu bwinobwino, umangosatira china chilichonse chimene angakuuze abwana ako. Koma munthu wophunzira umadziwa kunena kuti this is the right time, monga amene wapangira Kaira uja. Akaira, musadandaule iyayi. Ngati ku polisi kuli munthu wokongola ophunzira bwino, ndiye ndi Kaira. Andinso musakalole nyumba ku Luchenzako, nyumba yanu muzikhalabe ku Blantyre, muzingoyendera. Ineyo ndimadabwa ndi ziko lino. Kodi ziko lino ndi la mtundu wanji? Ziko lino ndi la anthu otembereredwa. Ena ndi awa ma Catholics akulolera kunena kuti atazipasidwa chitetezo ndi aboma, apolisi, ataona kunena kuti Chilima wamwalira ndi akufuna apanga achite silence, asamanene za imfa ya Chilima. Pakali panopa boma lakonza ndondomeko logadira mabishopu onse muno mMalawi, makamaka kuzomba. Inuyo ngati simusamalira, inuyo mabishopu Akatolika mukuyenera mupeze a security yanu iziteteza mabishopu anu. Koma izi mukumalola kunena kuti azikupasani security a policies, siku lina muzalira. Muzifunse nokha kunena kuti kodi tchalichi m'Malawi muno ndi cha Akatolika okha? Nanga a Seventh Day kulibe abusa? Asilamu, a Muslim Association kulibeko mashehe? A CCAP kulibeko azibusa? Kulibeko kumenekoko mazibusa osiyanasiyana, amatchalichi osiyanasiyana? Bwanji sakuapasa security? A CCAP nkati, eh? A Seventh Day nkati, matchalichi osiyanasiyana, anapuse anapuse nkati, topia, marastamen, bwanji sakuapasa security? Lero akukapereka security kwa anthu okha ati ma Catholics. Muziwe kunena kuti inu Akatolika, ameneyo ndi pusipusi, akufuna akunyengerereni. Itangotuluka nkhani imene ijayo ya abishop Amsusa, kutero kwa boma akonza ndondomeko, akumachita kukalipira apolisi, makamaka kuzomba, kunena kuti ngati siupita kukalondera kwa bishop, ndiye kuti ntchito yako ikhonza kutha. Muziwe kuti imeneyo security imeneyo si yachilungamo. Musamasusuke. Muno muli maprofeti ngati achina Bushiri, kuli maprofeti ena ake akunchinji ukuku, akuwaliranji ukuku, maprofeti opsa kwambiri. Bwanji amene sakuwapasa security? Akukupasani security enu chifukwa chani? Akukupasani ini security chifukwa chani? Kuli aprofeti ambewe, kuli asabawo amene amalankhula zokupsa. Bwanji amene sakuwapasa security? Akukupasani security inuyo aujeni ati a Roman Catholic chifukwa chani? Muziwe kuti boma ilili chiseko chapana. Musamalire kopsa, musamalire. Timakukondani kwambiri aprofeti ambewe, timakukondani kwambiri aprofeti asabawo, mangoima pa chilungamo. Koma muwalangize anzanuwo kunena kuti zimene akupanga zisiku lina azakanong'oneza bondo. A Living Waters akupezeka kuti akumalalika opanda ndani awo, opanda a security. A Stanley Ndovi, a Stanley Ndovi, munayamba mwaonapo aboma akuwatumiza a Stanley Ndovi kunja? Munayamba mwaonapo aboma akumutumiza Bushiri kunja? Muziwe zimene zikunena kuti zinthu sizili bwino. Anthu amene wachiseko chaapana ndi akunyengerera kunena kuti o, anthu amene wawa m'machalichi mwawo asamalankhule za ndani, za Chilima, teni tiapase apolisi. Musamale kwambiri, uchisiru wachuluka kwambiri kuno ku Malawi. Ine sinimaopa ndipo ndizanena chilungamo. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.